Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. On today's date again, mi pipul dɛm, we na di 8th of October, 2024, mi pipul dɛm, a de tɔk to una dis mɔnin egen, mi pipul dɛm. Way mek a disayd fɔ du sɛkɔn ɔdio? Yu no, a gɛt a lɔt na mi tebul, mi pipul dɛm, as a de tɔk to una. I heart-rending wɛnɛva una de na sosayti, pipul de biev dis we, lɛk aw dɛn de biev so. Bɔt na so, Sierra Leone go klin. Una lɛ wi ɔl pre fɔ wi neshɔn. Wi a de beg. Tɔsde, una lɛ wi kip di fast fɔ sek ɔf Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lɛ wi kɔntinyu di preya. Dis preya we wi de du, de pan du fɔ wi a lɔt ɔf tin dɛm. Bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, di ECOMOG dɛn de kam, ya. Di ECOMOG dɛn de kam. Di ECOMOG dɛn de kam. Ɛn we dɛn de kam, una no us pakej a gɛt fɔ una. A wan siz am de fɔs. Ma ol am, da patikyula pakej we a gɛt fɔ una. A nɔ de tɔk it. Lɛ di bad wan dɛn nɔ bigin ol dɛn kɔl, bigin pas pas jisnɔ. Naw, as a de tɔk to una, dɛn de pan fɛn wi o. Dɛn de pan fɛn Voice of Northwest. Yu no, mi pipul dɛm, stret to di pɔynt we, lɛk, a de tɔk bɔt, mi pipul dɛm, how will I call it, mi pipul dɛm? A wan tɔk to una sɔntin we kɔnsan wi paramawnt chif dɛn na di nɔt. We lɛk a go tɔk sɔntin. Dɛn ɔlso, a go tɔk ɔn di ɔda tin egen fɔ tɛl una se di 15 institutions we dɛn bin mɛnshɔn insay da patikyula tripartite fɔ se these are the institutions we kam togɛda fɔ distrɔy Salone democracy. A wan tɛl una se dɛn angri rayt rayt naw pas mi ɛn yu tu we angri fɔ di ECOMOG dɛn kam wan. Lɛ a ripit am egen se di 15 institushɔn we dɛn nem dɛn bin de na da list insay di tripartite we dɛn fɛn ɔt se na dɛn institushɔn dɛn ya so, na dɛn tinap yɛstade fɔ distrɔy Salone democracy. A wan tɛl una se dɛn angri, dɛn institushɔn dɛn de. Di wan dɛn we dɛn an dɛn de insay da bad de, dɛn angri pas mi ɛn yu tu. Dɛn want fɔ lɛ di ECOMOG dɛn kam naw pas mi ɛn yu tu. Bɔt a de kam de. Dɛn, going forward in another development, mi pipul, a go tɔk to una sɔntin we kɔnsan da patikyula theft case, da patikyula robbery we tek ples na Kambia wit di LUC. Kɔmɔt de frɔm di patikyula LUC Maggona na Kambia, we frɔm di LUC to di sɔpɔt ɔfisa. Dɛn frɔm di sɔpɔt ɔfisa, yu no, tin dɛn we go ɔn na da say de, i jɔs tu bad. Wit wan ɔda ASP Lahai, a want fɔ lɛ una no se in the first place, a go tɔk sɔntin egen ɔn dat anyway. A go tɔk sɔntin ɔn dat fɔ Kambia distrikt. Dɛn egen, with no hard feelings, a gɛt fɔ kam ɛn tɔk sɔntin kɔnsanin wetin de ɔn na Kongo Ata and with regards to mi yon big brɔda, mi senior comrade, ivin na social media, yu no, bɔt egen, insay di pati, a nɔ go no, bɔt a de stil kɔl am as a senior comrade. He's a big brother and all, we na no lɛs a pɔsin, People's Power with the Poor People's Media. Yu no, jɔs fɔ mek clarification, we lɛk i bin de tɔk sɔntin tu tu tɛm in an interview wit wan wi brɔda egen we de na da patikyula say. He's also a comrade by the name of Abuko Edo, yu no, and others, wan Mr. Kito, yu no, ɔl dɛn stɔf dɛn de. Just a clarification bikɔs a nɔ bin want fɔ go into that anyway. Bɔt lɛk, straightforward, mi pipul dɛm, lɛ Gɔd Ɔlmayti ɛp wi. Northerners dɛm, a want fɔ lɛ wi ɔl pripia wisɛf. Lɛ wi ɔl pripia wisɛf frɔm naw ɔn. A want lɛ wi go de mɔnitɔ ɔl di Northern ɛn paramawnt chif dɛm, dɛn os dɛm. Way mek a de put dis to una se lɛ wi go de mɔnitɔ ɔl di Northern ɛn paramawnt chif dɛm os dɛm? Dis patikyula bɔbɔ we dɛn de kɔl Kandeh Padiang, Kandeh Padiang. Way mek a kɔl am Kandeh Padiang? In yon granpa, aw dɛn manej gɛt dis paramawnt chieftaincy, na de tɛm dɛn go gi am dis patikyula tin. Da tɛm de, na dɛn tɛm de we pipul dɛn bin de mek lapa dɛn as drɔs, sɔntɛm dɛn spak fama. Dis Kandeh Padiang, na in gɛt di bol maynd opin in dɔti mɔt. Se dɛn di paramawnt chif dɛn na di nɔt, dɛn dɔn rɛdi fɔ go na Nigeria, fɔ go mit Tinubu, fɔ tɛl am se lɛ dɛn lɛf Bio, mek i kɔntinyu wit governance. Yɛs, dis kɔmɔt frɔm na Kandeh Padiang in mɔt, da in dɔti mɔt, da yuslɛs dɔg we, as a kin ɔlwez tɛl una se, wɛn yu chɛk most ɔf dɛn paramawnt chif, ɛnitɛm mɔtalman de du so, de luk at ɔda pɔsin rayt, de tray fɔ trampul to in kɔmpin yon rayt, walahi, we yu chɛk am fayn, in yon mama in bɛlɛ nɔ bin tek am to in dadi. Una lɛ wi chɛk dɛn wi paramawnt chif ya so na di nɔt, di kayn atrɔsiti we dɛn de pan put. Naw, Trade dɛn dɔn sidɔm, na dɛn opin dɛn dɔti mɔt dɛn. Di mitin dɛn ɔl we dɛn de sidɔm, a no se wetin dɛn de plan naw is na fɔ mek shɔ se we ECOMOG kam, lɛ dɛn mach ɛn go to ECOMOG, dɛn tɛl dɛn se dɛn lɛ dɛn lɛf Bio naw. Dɛn api di we aw Bio de rul di kɔntri. Naw, dɛn yuslɛs dɔg ya so, dis Kandeh we a de tɔk to una, i go sidɔm sɔm say we i opin in dɔti mɔt. Yu no, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Duya a de beg una, mi pipul dɛm, ɛniwan within the northern sector, ɛniwan una go de visit dɛn os dɛm, ɛniwan una no se i dɔn travul, na Nigeria dɛn dɔn go. Lɛ a put dis to una. Bɔt a wan lɛ una no se if una tot una fut dɛm fɔ go na Nigeria, wallahi, lɛ a nɔ se if una nɔ tek tɛm, bifo una ritɔn naw, una de de wantɛm, una tɛl Bio, lɛ i mek shɔ naw se i put mɔni fɔ una, lɛ i pripia bildin matirial dɛm. Wi de distrɔy una os dɛm ɔl bay Gɔd Ɔlmayti in pawa. Una mistek. Uskayn yuslɛs mɔtalman dɛn de? Una di paramawnt chif dɛm, na una de pan so. Yɛs, una di paramawnt chif dɛm we dɔn put unasɛf togɛda. Wallahi billahi, bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, una jɔs tot una fut dɛm nɔmɔ. Una nɔ ivin no se dis tin de abɔv ivin Tinubu. I de abɔv Ernest Koroma, we a tɔk na mi fɔs ɔdio. I de abɔv ECOWAS. Wallahi billahi, da mɔni, da 2.5 biliɔn, pɛni ɔf ɛni ɔf dɛn kɔntri ya, dɛn kɔpɔ nɔ de de o. Lɛ a put am naw to una ya. Di ayɛst bɔdi na di wɔl we na United Nations Security Council, we i bi fɔ se na dɛn mɔni, na dɛn tek am put am fɔ lɛ saniti go de na dis kɔntri. Na in una wit una dɔti bɛlɛ dɛm, we una nɔ de go aks una pipul dɛm, una mama dɛm, usay i tek una bɛlɛ dɛm. Una se fɔ lɛ una kɔntinyu fɔ distrɔy dis kɔntri. Mun nɔ Kandeh Padiang. Man kɔl yu nɛ kpukpuru, na nɛ mɔ wat ma kom ka kuma, te tanti tanti kɔl, bo dɛn nɔ was yu gud at ɔl. We dɛn nɔ bin was yu sɛf wit sop. Te tide na in mek yu gɛt bad sɛnt, bad smɛl. Yu dis alaki dɔg ya so. Wi rɛdi fɔ yu. Yu, wi rɛdi fɔ yu. We bi fɔ se pipul pikin jɔs de pas ɛn kech dɛm nɔmɔ ɛn du wetin yu wan du fɔ dɛm. Yu no, ivin uman dɛm we bi fɔ se dɛn uman dɛm de, na dɛm na yu ligal wayf dɛm. Yu nɔ ebul fɔ ivin tek kia ɔf it. I jɔs de na strit nɔmɔ ɔp ɛn dɔŋ. Bɔt bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, Kandeh. Kandeh Padiang, rɛdi o. A nɔ de ivin kɔl yu Kandeh Paria. Kandeh Padiang, Diang, Diang. Wetin mi man kɔl se Diang? Dat na detɛm, delayt, kɔl so Diang. Da tɛm we di san kin kɔmɔt, frɔm da 12 p.m. na going to, te to dɛn 4 p.m., Diang, Diang. Dɛn 4, 5 p.m. na di andri chɛn. So duya a de beg una, to una mi pipul dɛm, dis na in a de plan rayt rayt naw as a de tɔk to una. Bɔt Gɔd, wi de aks yu. Tide, we are not happy. Yu de pan fɛt fɔ wi, Gɔd Ɔlmayti. Mi we de tɔk so, a no. Ɛniwan pan dɛn waya we go lod pan da patikyula plen, Allah Subhanahu wa Ta'ala, duya, Gɔd Ɔlmayti, Gɔd duya. Ɛnitin so fa na yu de kɔntrol am na di wɔl. Natin nɔ de we mɔtalman de kɔntrol we nɔto in nɔlɛj. Lɛ dɛn mɔtalman dɛm de ɛnd pan aksidɛnt. Bifo dɛn de pan di aksidɛnt, na we dɛn nɔ de du dɛn bɛrin. Rɔn put faya na ɔl dɛn os dɛm. Dɛn yuslɛs dɔg dɛn, dɛn bastad pikin paramawnt chif dɛn ya so. Na di nɔt, na una de pan so. Lɛ ɛniwan pan una tot in pipul dɛm fɔ go na Nigeria, go mit Tinubu. Una nɔ no se wetin de go ɔn. So duya, a beg, dis gɛt fɔ du wit ivin una we de na Dr. Samura Kamara in ɔfis, ɛn ivin una we sɔrawnd Dr. Samura Kamara, lɛ una no bɔt dis patikyula wan we a de tɔk, fɔ se di paramawnt chif dɛm na di nɔt, dɛn dɔn put dɛnsɛf se dɛn de go fɔ lɛ dɛn go mit Tinubu, fɔ lɛ dɛn go tɔk to Tinubu in a way that mek dɛn lɛf Maada Bio pan dis, lɛ ECOMOG soja dɛm nɔ kam. Ya, na dis na in dɛn dɔn sidɔm, dɛn dɔn plan fɔ se lɛ ECOMOG soja dɛm nɔ kam. So dis Padiang we dɛn de kɔl Padiang, we in mama nɔ tek in bɛlɛ to in dadi, i de bifo dat. Duya, lɛ a stɔp de, lɛ a jɔs tɛl una. And the purpose is na fɔ lɛ di ECOMOG dɛm nɔ kam, lɛ Bio kɔntinyu fɔ sɔprɛs dis kɔntri. Ya? Mek a jɔs put dat de to una. So going forward, mi pipul, as a tɔk to una egen insay dis mi sɛkɔn ɔdio, una ɔl no during the course of the investigation of the tripartite, 15 institutions dɛn kam ɔp. We dɛn 15 institutions dɛn ya so kam ɔp, uswan we bin de bifo na Palimɛnt, the House of Parliament. Sote i kam to nɔmba 15. Ya? Wɛl, a want fɔ tɛl una naw se pipul dɛm we dɛn no se dɛn an dɛn de insay tigi tigi wan we di electoral justice gɛt fɔ bɛt, dɛn de pan pre to Gɔd lɛ ECOMOG dɛn kam naw na Salon. Wi gɛt fɔ si fim. Fim, wi gɛt fɔ si am. Naw, ivin as a de ɔndastand, mi klos sɔs de naw tɛl mi se tu ɔf di kɔmishɔna dɛm, frɔm dɛn dez ya we da bɔbɔ Brian Hunt go sidɔm tɔk se neither ECSL ɔ di tu pɔlitikal pati dɛm nɔ gɛt ɛni ɛgzampul we dɛn de sho of a result fɔ June 24, 2023, of which mi no se wi gɛt am, Yu no, Oba Ika Kanapi, yu no, bɔbɔ fɔ Bɛtɛ, man we tranga yes fɔ in Bɛtɛ wan, we na His Excellency Dr. Matthew Wilson Sambura Kamara, we gɛt in 57.15, 71% of in RR fɔm dɛm. Wi no se wi gɛt wi yon, i de klos. Nɔbɔdi nɔ de shek am. Yu no, that is why, yeah, lɛ a nɔ go da say de. Bɔt a wan tɛl una se, most ɔf dɛn pipul ya, dɛn institution dɛn ya, dɛn 15 institution dɛn ya, dɛn want fɔ lɛ ECOMOG dɛn candidate tide, bay Gɔd in pawa, wi gɛt fɔ si fim. Una no us fim wi gɛt fɔ si? Dɛn rɛdi fɔ gi ɛni kayn evidence fɔ tɛl di neshɔn, fɔ tɛl di wɔl se dɛn nɔ du am bay dɛn yon, dɛn bin de ɔnda siriɔs oppression wit Bio, na in bin de suppress dɛn. Naw, ivin ECSL, una no wetin de pan go ɔn na ECSL? Na soso blem gem na in de pan go insay de. Ivin di mɔni we Bio bin prɔmis fɔ gi dɛm, starting from Konneh, te to dɛn ɔda alaki fayv kɔmishɔna dɛn de, Bio nɔ gi dɛm. Bio dɔn destroy dɛm. I dɔn destroy dɛn fyuchɔ, dɛn pikin dɛn fyuchɔ, ivin dɛn jɛnareshɔn yet unborn. Dat a de tɛl una fɔ shɔ. So dɛn naw rɛdi, we ECOMSL de kam na dis patikyula kɔntri, fɔ lɛ dɛn mek shɔ se dɛn an ova dɛnsɛf ɛn tɔk di trut. Dat a de tɛl una ya. Wi, wi angri o, bɔt dɛn wan dɛn de, dɛn angri pas wi, wi pipul dɛm. Yu no, eya, wɛn wi kin kam, wi de tɔk satin tin dɛn, pipul dɛn kin fil se nɔmɔ na u dɛn kɔl. Bɔt a wan tɛl una se, mi Voice of Northwest, ɛnitin we una yɛri mi a tɔk, a pul na mi mɔt. Fala am, i go mit di tru de. Ɛn te una si, mi brɔda, na in de go ɔp ɛn dɔŋ so fɔ investigate on an issue we Voice of Northwest ripɔt ɔn. As i de go, i dɔn si Voice of Northwest in rod. Klia, klia wan. Nɔmɔ, a gɛt sɔm say usay a de kam rispɔnd fɔ rifa am bak to mi ɔdio, lɛ i lisin am. Yu no, so dis patikyula wan de pan tek ples ya. Una nɔ wɔri, mi pipul dɛm. As a se, ECOMOG dɛn de kam. Ɛn we ECOMOG dɛn de kam, walayi, na bɔt di presidency of His Excellency Dr. Matthew Wilson Sambura Kamara. Dɛn go an ova gi am in pawa. Una nɔ wɔri. So, sit ɔn, makro silo. Yu no, mi tɔd mɛsej we a gɛt pan dis gɛt fɔ du wit Kambia District. Dis LUC Maguna we dɛn transfa frɔm Kambia District, we na a surprising, unexpected one we dɛn go wit am. Dis man bin de ɔnda na fɔ jɔs mek shɔ na exploitation in bin de de fɔ, Maguna. Exploitation i bin de de fɔ. Dɛn du ɔl kayn we dɛn kɔl, ɔl di ebi thunderous we dɛn kɔl, we una bin de yɛri, dɛn drɔgs dɛn dis, drɔgs dɛn dat, we dɛn kin snap na polis steshɔn, na af una de si so. Af na in una bin de si. Fɔ lɛ dɛn se dɛn de du dɛn jɔb. Kriminal mɔtalman dɛn, a nɔ blank si dɛn tayp. Naw, wetin mek dis ol sikrit lik? Nɔto natin, na greediness. Aw dis tin ya so tek ples? We na di, aw will I call him? Is it the crime officer we dɛn kɔl ASP Lahai? Na in dis gay bin gɛt fɔ kɔl, we na Maguna. I kɔl ASP Lahai, we na di crime officer. Di crime officer in return kɔl di inspector, we na Marah. Na in na di ed ɔf di Delta dɛm. Wɛn dis ol tin dɔn tek ples, greediness tek ples de, mi pipul dɛm. We dɛn dɔn sheb di mɔni o. Ɛn we dɛn dɔn sheb, we di greediness kam tek ples naw, na in di ɔda pɔsin go, i pul di sikrit, pum! Yu no, i jɔs tan lɛk we wan pan di alaki dɔg dɛm bin wan sɛl mi land fɔ mi wit wan ɔf di landowna dɛm we sɛl gi mi mi land. Wɛn dɛn bin wan du ɔgli tin dɛm. Bikɔs ɔf sɔmbɔdi de de we dɛn nɔ gi smɔl tin, usay i bin de we dɛn du di handing over. Na in se, anga mi bi a bo sɔtɔ mi ne sɔtɔ a mi kariti la lajik. Yu no, a lɛk Timon, na yu pas yu laf. So these are the people we are working with na sosayti. Dɛn polis dɛn ya ɔl na devilish dɛm. Most ɔf dɛm na dɛvul dɛm. Bɔt bay Gɔd in pawa, a go ɛnd ɔp egen tide fɔ lɛ a advays una, di polis ɛn di sojaman dɛm. A no se una di klin wan dɛm, una de, una di klin soja dɛm, una de, una di klin polis dɛm, una de, bot na di nɔt ɛn na di sawt-ist. Duya, a want fɔ kɔntinyu fɔ tɔk to una, fɔ ɛnkɔrej una, fɔ gi una words of courage se, bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, una nɔ wɔri. We Sambura Kamara tek ɔp governance, walahi bilahi, ɛvritin go bi fayn fɔ una. Hey, dis kɔntri, yu no, wi dɔn pas na da lɛvul de we de mek tide pipul de pan sɔfa lɛk aw dɛn de sɔfa so. Ɛn una de le una layf dɛn na strit. Sɔm ɔf una, ivin usay una de slip, na in dat nɔmɔ. Yu no, no gud we dɛn kɔl gud fud sɛf na una deployment areas dɛm, na in dat. Yu no, ɔl dɛn stɔf dɛn de. So duya, a de aks una for sake of God ɛn gi una words of courage. Wi, ɔ mi personally we de tɔk, nɔto mi yon pawa, bay Gɔd in pawa. Bikɔs a rightly no se most ɔf di dɔti tin dɛm we most pipul de du tide so, we nɔto natin. Wan, dɛn nɔ no dɛn rayt. Tu, na lack of satisfaction. We mɔtalman nɔ gɛt satisfay, man kin du ɛni ɔda tin. Bɔt duya, so na so apin o. dis patikyula inspɛktɔ we na Mara, na in tek tu ɔf in bɔbɔ dɛn, na dɛn go na da patikyula mishɔn wit ASP Lahai, wit wan in bɔbɔ we na juniɔ ɔfisa dɛn. Na dɛn go du da mishɔn fɔ rɔb da polis ɔfisa we dɛn dɔn go tek di mɔni. Sɔri, way a se da polis ɔfisa, da biznɛsman we dɛn go tek di mɔni, naw dɛn dɔn sheb am to dɛnsɛf. Bɔt dan de na bon na trot. Da invɛstigeshɔn de, a lɛ una no se i de na ay lɛvul. Wi ɔl de mɔnitɔ. Yɛ. Ɛn egen, a de kam, nɔ, wɛl, a de kam du a klarifikeshɔn bes ɔn ɔdio we a du on the 6th of October 2024. Yu no, a tɛl Gɔd tɛnki, lɛ Gɔd Ɔlmayti ɛp wi ɔl. Ɛnitɛm we yu nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ yu big wan, da rispɔnsibul big wan o. Yu gɛt di big wan dɛn bak we kin de we nɔ rispɔnsibul, lɛk Minkailu Mansaray, we bay katabot. Bɔt bifo a tɛl una sɔntin, infakt, dis gɛt fɔ bi mi we dɛn kɔl. So a tɛl una jɔs naw se, if Minkailu Mansaray, wetin i tɔk na in palɔ yɛstade, i kam, i tɔk am opin, a go stɛp dɔŋ on the area of the chairmanship. Mi pipul dɛm. Minkailu Mansaray yɛstade, i de na in palɔ, na in tɔk kliali se di we we dɛn blɔga dɛn ya dɔn tinap, we dɛn dɔn fɛt, i se dɛn nid kɔmɛndeshɔn. Nɔmɔ, i go fɔda fɔ tɔk se na da alaki bɔbɔ nɔmɔ we fasin am. We ɛni de, if yu nɔ kɔl in nem na in mɔt, it's like i nɔ de it fayn, i nɔ de slip fayn. We na da wan we dɛn kɔl da Voice of Northwest Alhaji. Minkailu Mansaray, awɛva i kɔl mi naw. Tide, tide, mi naw de gi yu dis, lɛk we yu gɛt fɔ lisin mi ɔdio dis mɔnin. A want fɔ tɛl yu plɛnti tanks. A want fɔ ɛksprɛs mi sincere thanks and appreciation fɔ lɛ yu tɔk na yu palɔ se yɛs, indid, dɛn blɔga dɛn ya dɔn du wok. Ɛn di wok we wi du na a very tremendous job. We di bɔbɔ dɛn we yu gɛt we de blɔg fɔ yu, dɛn nɔ ɛva ebul fɔ nia dis kada. Ɛn dɛn de pa rayt, lɛ dɛn rayt. If Yamari na Matantu de ebul fɔ rid, dɛn rayt. Bɔt mi no se Yamaru na Matantu, as a de tɔk, we de na Robain, we de Rofoko, we de Royal, dɛn de pan lisin mi. Way se a rilis am, dɛn de rilis, as a rilis am so, dɛn de lisin. Kakiri ɔ Kinkinaka, dɛn de yɛri am. Ɔ pipul dɛn de we de lisin, de intaprit to dɛn. Yɛs. So ɔl dan de, mi pipul dɛm. Dis Minkailu Mansaray, na in sidɔm yɛstade, tɔk dis patikyula tɔk na in palɔ. Se dɛn wan ya so smat. Ɛnitɛm usay infɔmeshɔn de, bifo i de mɛmba. Ɔ ampo kɔ gbak di ta sɛntin, a na nɛmɔ. Tuma pa bɛrɛ se dɛn rata dɛn de we gɛt dɛn lɔng mɔt rata dɛn. Se bay di tɛm i de mɛmba, dɛn dɔn finish yu da say de. A want se congratulations to a Council of APC Social Media Bloggers, including all other well-meaning Sierra Leoneans we de both home and the diaspora, we tinap fɔ fɛt fɔ dis patikyula electoral justice. And again, just a quick clarification to the Kongo Ata saga, we mi big brɔda, mi senior comrade, we na no less a person, People's Power, dɛn ɔl wi mit dɛn na di midia. Afta Gɔd in blɛsin, wi lan so many things frɔm dɛn personalities. Yɛ, mi, a lan te to Lansana APC, the likes of the Wuri APC. A gɛt di gud tin dɛn we a lan frɔm dɛm, the APC Malaika, the Mohammed Moriba, the MK20, the Pendragon. You know, you call the others the African teachers. I learned something from these particular guys, you know. And because of it, lɛ se yu sub, una no wetin substitute kin du, rayt? Ɛni pleya we kin de na bɛnch we i de ɔbzav, ɛnitin we dɛn kɔl am insay, i de du sɔntin bɛtɛ. Na in na lɛk Sweet Voice of Northwest. Ivin do, yɛ, dɛn kin se self-praises is no recommendation. Bɔt we yu luk at am, se the lizard that jumped from the high iroko tree to the ground said he will praise himself and no one else could lead or whatever. No, that is not it anyway. I'm going forward to mi big brɔda we na People's Power. A lisin to in intavyu. In fakt, wetin lid mi fɔ lisin to da intavyu we i kɔndɔkt wit Abu na Kongo Ata, dis gɛt fɔ du wit, a gɛt tri ɔ fo kɔl dɛm. Wan frɔm di United Kingdom, di ɔda wan na Amɛrika. A tink di tu, di wan na Australia, dɛn di wan na Sierra Leone. We se yu lisin to People's Power intavyu. A se nɔ, se go ɛn lisin to am. A se wetin? So se go ɛn lisin fɔ yusɛf. We a lisin, a pik wan ɔ tu tin dɛn de. Wan ɔf di tin we a pik insay, mi brɔda we na senior comrade People's Power, i se frɔm di intavyu we i intavyu Abu Kuedo dat da dɔkyumɛnt we a yuz di wɔd se, we Agnes Mara go tek di dɔkyumɛnt, we na di prɔpati dɔkyumɛnt, di kɔmyuniti dɔkyumɛnt, i go wit am na City Council. We i go wit dis dɔkyumɛnt na City Council ɛn disayd fɔ go du sɔntin ɛls, na so ɛgzaktli a tɔk. Mi brɔda People's Power, Bɔt walahi bilahi, if mi tɔk se Agnes Marah go chenj da dɔkyumɛnt de into in yon nem, lɛ Gɔd go opin mi yay na hellfire. Audio on the 6th of October 2022, audio, una go lisin to da audio bak. Bɔt mi, Voice of Northwest, a nɔ tink if a se so. A nɔ se so sɛf. So no sooner than a lisin to mi brɔda we de ol dɛn kɔl se, de kɔl listeners dɛn se, fɔ lɛ dɛn ɔndastand se wetin Voice of Northwest se, fɔ se Agnes Marah go chenj da dɔkyumɛnt de to in yon nem. Nɔto so a se at ɔl, Brɔda People's Power. A wan lɛ yu go bak, senior comrade, mek yu go lisin to that particular audio. And in fact, to a very large extent, when you look at the audio again, we mi brɔda bin de intavyu da wi ɔda comrade na Kungo Ata, walahi bilahi, we yu luk am to a very large extent, fɔ lɛ yu go tek a community land, we yu go tek am, ɛn lɛ dɛn chenj wan wɔd de sɛf, wan gren wɔd we dɛn chenj de na criminal act. Na criminal act. So we yu luk in the entirety, City Council dɔn du criminal biznɛs to the people of Kungo Ata. Yɛs, na City Council ɛn dɛn de above or ahead ɔl Maketeism. Bɔt na dis we dɛn go tray fɔ lɛ dɛn go tru dɛn properties dɛn de? No, the answer is no. A tink ɔl wetin Voice of Northwest nid naw na fɔ gɛt recommendation, bikɔs a tink a dɔn du sɔntin we de go trigger, ɔ usay dɛn nɔ bin no se normalcy de, normalcy go de, usay dɛn bin fil se errors dɛn de ɛn go put, yu no, so duya, a de beg. A de beg for sake of God. No hard feelings to mi yon big brɔda we na People's Power. Bɔt bikɔs ɔf a dɔn bigin gɛt sɔm calls dɛn, pipul we de fala mi ɛvri blessed day, ɛn dɛn de fala mi yon brɔda we na People's Power, yu no, the Poor People's Media, na in mek dɛn se, go lisin. Ɛn a lisin. So, bɔt a nɔ go go fa wit da patikyula wan de. As a se, he's my senior comrade. Wi de tɔk. A lan a lot frɔm People's Power. A nɔ tɛl nobɔdi lay. Bɔt wit dis patikyula wan, fɔ se mi se, we according to na so Agnes Marah tɛl am, bikɔs na wetin Agnes Marah tɛl am, apparently People's Power nɔ ivin lisin mi audio. Bɔt na in mek naw a de urge am as a big brother, a senior comrade, mek i go lisin to dat patikyula audio. Dɛn i go naw no se Voice of Northwest, we na in yon smɔl brɔda, ɛn smɔl wan egen na di media, yuz di wɔd se Agnes Marah tek di kɔmyuniti prɔpati, we na di kɔmyuniti land dɔkyumɛnt, ɛn go wit am na City Council ɛn go chenj am to sɔntin ɛls. So a nɔ tink, in fact, a nɔ bin wan kɔmɛnt bɔt dis tin. Ivin wan mi brɔda dɛn dez ya, Mr. P, we na wi ɔl bin de drink ataya na Congo ataya base, insɛf bin gɛt fɔ kɔl mi. I gi mi yon, mi ɛn in tu tɔk anyway. Honourable Kello, i kɔl mi, wi tɔk, bɔt Honourable Kello apparently nɔ ivin no di pɔsin we i de tɔk. I jɔs se na Alhaji. Kello, dis na di Alhaji we bin tek yu rayt insay ɔp Anne Marie Complex in January 3rd, 2012, we a go prizɛnt yu formally fɔ se na dis wan na we a bin de ol dɛn kɔl fɔ lɛ wi pul Colson bikɔs na non-performer. Dis na di Alhaji dis, we naw na di sweet voice of Northwest. Mi pipul dɛn, so far so good. A tink a dɔn exhaust una, bɔt a want fɔ tender mi yon apology fɔ se a vɛri sɔri fɔ di tu audios dɛn we a du, bɔt a du dɛn wan ya fɔ lɛ una no se wi de on top of situation ɛn ECOMOG dɛn de kam ɛn democracy go bi restored na dis kɔntri. No bɔn of a human, lɛ a tɛl una, nɔ go ebul stɔp dat. Ɛn a want fɔ lɛ wi kɔntinyu fɔ pre ɛn kip wi fast ɛn pre fɔ Oba Ikaka Napi, we na no less a person, Oba Ikaka Tankada. In fact, Dr. Samura Kamara, da bod domɔt, a beg na fɔ pul am na da wi information box. Pul am na da yu information box. Ma mun bot dɔk stil dɔ te mari, bot stil dɔ se ma efe fɔ wondo bikɔs sheri sheri. Kama te ten di kama fudo ma on anka ranka yen. Mari tɔtim. This na the sweet voice of Northwest. Come on, Sierra Leonean, let's ready to celebrate democracy, and we are going to celebrate it for sure. Thank you very much, my listeners. Feel free to share.